Mandizibulisele ke kuni nonke apha ekhaya. Ndibulisa kuni nonke, mzala kaNxeko, amaNdungwane, ooBhejuloodyexhesha, uNdakhala. Ndiyazibulisela kuni nonke, ndibonga ndibulela ngalo olu suku lukhulu luhle apha ekhaya ngokuthi sibe nabantu basekhaya. Ndiyabamkela bonke gabalala, nabo basezayo ke bazawufika sele kuqaliwe. Ndiyababulela bonke apha ekhaya ngalo olu suku lwanamhlanje. Ndithi mabazive bekokwabo bonke. Ndizothi ke ndinikele utata okhoyo ekudala ehleli mosi mna ndilibambela, andiyonkosi. Ukhona ubhuti wam uCandilwandle obesoloko ekunye notata ke lo ulapha kwirayithi yam. Ndizocela ke ibe nguye ozowuthetha. Enkosi. Bathembu, sendikhahlele, andizukwenza nto inde. Ukwamkelwa inkosazana kubalulekile njengelithunyiwe lini. Nje into ebalulekileyo ke kukuthi njengoba seyigqibile intetha yakhe ithi hlalani kakuhle apha kum. Le yoba nibe nizoba lapha namhlanje kudala nifuneka, kudala nifuneka uba nizokunyathela apha kuzokusuka yonke into ibheke phambili. Uyayazi ukukhatywa kwebhola, uba ayikakhatywa phaa esenta, isuswe phaa esenta, ayikakhatywa loo bhola. Njengoba isithi nala madoda ubumzuni, laa ndoda isuka apha igqiba uthatha. Kudala sizungula into yobana amaNdungwane ngasikaze kunyathela. Kukuloo Ndungwana apha, right round apha. Beke ndabona enye intombi yakwaSibawo ngasiphakama. Kukuloo Ndungwana le nto kuthiwa ngumhlaba wamaNdungwana, kuxelwa ibholoko. Umhlaba wamaNdungwana useBholoko phaa phezulu, ooMaseti bapha, ooyiseka bawomkhulu uSicithi, apho aphuma khona inkulu yawo loo maNdungwana. Yho, yho, apha phezulu phantsi kwalaa ntaba, inkulu yamaNdungwana yaloo maNdungwana yile. Atsho noba kuninini athi inkulu yethu nguGogo. Kukuloo Ndungwane apho, uba ufuna amaNdungwana aphi, aseBholoko, ayikho enye indawo. Ikomkhulu lawo liseBholoko, isinqe somndungwana wonke uphuma eBholoko. Noba ubaleke wawumaphi, wafika kuloo ndawo wazinza wanomhlaba, kodwa usuke eBholoko. Yona nto ke ngoku ibuhlungu kule ndlu yakwaNdarhana, ngase kungene abantu benzala yakwaNdungwane. Ngoku nifikileyo isukile, isukile ngoku lonke ishwangusha ebelikho liyahamba. Mhla saphakamisa ubukhosi kwakukubi, kukho laa nto kuthiwa yintoni le nto le kamasipala, i-demarcation, sisuswa kulaa masipala uyintsika yethu sisiwa ngapha, sibophe umndungwane phambili into kaSibawo, uyamazi uZwelibhangile. Loo mini kwabakho indoda elilayo, yalila iinyembezi, zabonakala iinyembezi amagaqa, yaye inxwalwa ngabafazi. Ndaya kule ndoda, ndathi, ntangam, masimlilise kakhulu, makalile yonke le mihla bakusisa lile. Uthi njani? Ndithi hayi, masithathe ubukhosi bethu kumahamba, ubuyele ekhaya ubukhosi bethu. Lo mhlaba ayingwamahala namadlomo, ngumhlaba wamaNdungwane lo. Nditsho qho ndixola ukutyhatshazwa amehlo. Uba ndityhaphaka amehlo khona ndithetha kakhulu uba ndiboni bani. Andinantloni mos xa ndingaboniyo. Hayi, hayi, ndidwaba nje, sendilindele imbumbulu nxa ndithetha. Le nto ndithetha yona, ndithi lo umhlaba ngumhlaba wamandulo. Ukusuka le phantsi kwalaa ntaba, kulaa ndawo ngapha kwenu ooZwathwathwa, uya kuma phezu kwalo mlambo, ngumhlaba wamandungwane. Nditsho qho kumele bukhokelwa apha lo mhlaba. Aba bayothathwa engcobo naba kuthiwa ngamatshatshu, bafike ngoku singamadoda, beyothathwa nguMathanzimuzi obenza ikhethe ikhapha. Ndithetha inyani, ndifuna udutyulwa xa ndizawuthetha inyani. Uzobenza ikhethe kungoku singamadoda azalayo. Naba safika pha kukho ixhego elineziliphasi, linesinkwane, esasinkwane kuthiwa ngubani esasinkwane? Wayibulala ibhoti, sinowayibulala ibhoti, siyowuthwalwa ngaphaya ngumthembu lo uba uthunungwa nodalwoka bahlebelele umhlaba kaNdarhala lowa, umhlaba kaNdarhala. Yena uDalonga nazi iigusha zakhe zityebe apha, omofu apha lo mhlaba kaSiyabalala, umhlaba kaZenzile uyawuxhamla Ndarhala, uyawuxhamla. Ndithi uthe gabhu emafutheni, ndamkela nina, uyamfefethwa umhlaba ngoku nilibele kuhlala atyisa abazukulwana babo ngoku noonyana babo, athe gabhu emafutheni. Buyani bantakwethu, silwe idabi lomhlaba. Umhlaba uyaphela ngamayeleli, atyela uhlutha amayeleli nangamapolisa, atyela uhlutha amayeleli, ahluthisa nabazukulwana bawo ngoku amayeleli. Umhlaba kurhulumente usathi ngumhlaba wamandongwane. Uba uya phaa kwezaa ofisi zinkulu, uzawufika iincwadi zisitsho. Ewe, abanatayitile, batya nje, kuthiwa yitya ngoku basaleleyo, bawuvuka baza kukhupha. Uba nihleli ke pani basuse entweni yenu, umhlaba wenu bayaxhamla. Enkosi kakhulu, bayawundululana bonke nawa ngapha kulanda endulini. Ufika kukho abantu basendulini apho mane benyengezana, ufike sokho ixhobongwanana unyengeza umhlaba wenu.